bawang, sibuyas. Ano binili mo, Elmo? Isda po, ma'am. Elmo, ako ni Gago. Paminta. Asin. Asin. Yan guys, lalagyan ko ng upo guys. Yan guys, lagyan na natin ng tubig guys. Yan. Yan guys, sasabawan. Sabaw lang guys. Natin ng konting batis. Para mamaya, hindi na lang timplahin. Yan guys. Tingnan na natin yung, uy, kumukulo na, may sabaw. Natin guys yung gulay, luto na yung isda guys eh. O, diba? Guys, sinabawan na isda. Yan yung guys, simple lang guys. Diba? Simple lang guys. Sabaw. Wow, kumukulo na. Diba guys? Ito na yung guys. Ito na yung guys. Oh. Diba? Ito na yung guys. Oh. Sarap. Ito na guys. Oh.